Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pemirsa 5M Production yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kali ini kita akan mengisahkan sebuah kisah karomah dari Syekh Amir Sayyid Utsman rahimahullahu taala. Mungkin banyak di antara kita yang belum mengenalnya. Ya. Maka mari saya perkenalkan. Beliau adalah Syekh ahli qiraat dari Mesir yang dari generasi ke generasi mengajarkan ilmu tajwid dan qiraat. Beliau adalah ahli qiraat. Salah satu murid beliau yang terkenal adalah Dr. Aiman Suwaid hafizahullahu ta'ala. سادسهم والذي صورته على اليسار سيدي الشيخ عامر السيد عثمان. Ya, beliau juga orang yang pertama kali menjadi pengawas percetakan mushaf Al-Quran di Mujamma' Malik Fahad di Madinah pada cetakan yang pertama. Beliau juga orang yang termasuk mengawasi dan mengoreksi rekaman mushaf murattal. Mushaf murattal yaitu sebuah Quran audio yang bacaannya tidak boleh ada yang salah satupun. Ada kurang lebih 66 bacaan ya, pada qori yang dikoreksi, seperti Syekh Mahmud Khalil Al-Husari, Syekh Mahmud Ali Al-Banna, kemudian Syekh Abdul Basit Abdul Somad, Syekh Muhammad Siddiq Al-Minsawi, dan Syekh Mustafa Ismail, dan lain-lainnya. Beliau lahir pada hari Rabu tanggal 16 Muharram 1318 Hijriah, bertepatan dengan 16 Mei 1900 Miladiah. Kemudian wafat pada hari Jumat 3 Syawal 1408 Hijriah yang bertepatan dengan 20 Mei 2020 Miladiah. Tepatnya di Madinah, dan beliau dikuburkan di Baqi. Dikisahkan dalam buku Kama Tadi Nutudan, ya, Syekh Abdullah Sayyid Abdurrahman Ar-Rifai mengutip dari buku Al-Jazau min Jinzil Amal yang ditulis oleh Dr. Sayyid Husain Al-Afani. Kisah berikut ini, ya. Boleh menukil dari Syekh Mahfuz Asy-Shinqiti, Direktur Utama Percetakan Mushaf Al-Quran di Madinah. Bahwasanya Syekh Amir, ya, rahimallahu taala, pada akhir usia yang ke-70 tahun, pita suaranya putus sehingga tidak bisa bersuara. Nah, ketika itu beliau mengajar murid-murid yang belajar qiraat. Tetapi secara tiba-tiba beliau tidak mampu bersuara. Hanya terdengar desahan saja. Kemudian setelah itu beliau sakit keras, dan selama itu beliau terbaring di rumah sakit. Nah, suatu ketika para perawat dan pasien di rumah sakit dikagetkan dengan seorang pasien lelaki yang pita suaranya putus, tetapi ia masih sanggup duduk, bahkan melantungkan ayat-ayat suci Al-Quran dengan suara yang jelas lagi merdu. Dan beliau menghatamkan seluruh Al-Quran mulai dari surah Al-Fatihah hingga surah An-Nas selama 3 hari. Setelah itu beliau meninggal dunia. Subhanallah, ya, Masya Allah. Ya, beginilah, ya, balasan suatu kebaikan, maka kebaikan pula balasannya. Al-jaza'u min jinzil amal. Bahkan Nabi SAW bersabda, ihfazillaha yahfazka. Jagalah Allah, niscaya Allah akan menjagamu. Sebagaimana Syekh Amir Sayyid Utsman menjaga ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala agar tidak lupa, begitu kebiasaan beliau. Bahkan diriwayatkan beliau selalu mengkhatamkan Al-Quran 4 hari atau 5 hari. Nah, di akhir hayatnya, walaupun pita suaranya putus, tetapi Allah Subhanahu wa taala memberikan dia karomah, ya, sehingga dia bisa membaca Al-Quran sebagaimana awalnya. Dan para pemirsa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sungguh sangat indah, ya, akhir dari kisah hidup beliau. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yub'atsu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaihi." Setiap orang akan dibangkitkan sesuai dengan kematiannya. Ya. Semoga Allah Subhanahu wa taala merahmati Syekh Amir Sayyid Utsman dan memberikan beliau tempat yang tertinggi. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.